Iceprotein er rannsóknar- og þróunarfyrirtæki sem var stofnað árið 2005 af starfsmönnum Rannsóknarstofnunar fiskiðnaðarins. Áður fyrir þá var fyrirtækið að framleiða próteinsbrautulausn úr afskurða fiski. En við tökum þetta á annað stig og þurrkum þessa sprautulausn og búum til próteinduft úr fiski. Það að vinna með öðrum fyrirtækjum, það er eins og matvælufyrirtækin, þau oft vita hráefni og annað sem er ekki nýtt. En við höfum á móti þekkinguna sem til þess að búa til eitthvað nýtt og nýjar vörur. Að fá svona styrki eins og frá SSNV, það oft hjálpa okkur að í umsóknum fyrir stærri verkefni. Við erum þá búin að sýna fram á grunnrannsóknarvinnu sem að veldur því þá að þessi stærri sjóðir, þeir sjá þá tilgang með verkefninu og við sjáum í rauninni hvar lokaafurðin verður. Við sjáum fram á að það verði einhver vara þegar verkefninu lýkur. Við erum kannski að fá startkostnað upp á 1 milljón til 2, en við erum svo kannski í framhaldinu að velta 10–20 milljónum. Og það má gleggst sjá með aminóvörulínunni sem er búin til úr próteindufti sem er unnið úr afskurða fiski, og einnig þá erum við að nýta sæbjúgu sem var hérna áður bara þurrkuð og send úr landi heil. Við erum að búa til fæðubótarefni úr henni og klára fullvinnslu hér á Norðurlandi vestra. Það sem er svo mikilvægt fyrir okkur hérna á landi með þessi nýsköpunar- og þróunarstörf og að fá þessa styrki er að við erum að fjölga störfunum hérna. Við erum að fjölga menntastörfum á sviði raunvísinda.